Кану лагерӗсем ачасен сывлӑхне ҫирӗплетнипе танах ҫӗнӗ пӗлӳ те параҫҫӗ. «Патриот» Шупашкарти аэроклуб акӑ ҫар пурнӑҫӗпе те паллаштарать. Кун пирки тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа парать. «Патриот» аэроклуб спортпа ҫар лагерӗсен иккӗмӗш кану тапхӑрне уҫрӗ. Ҫар пурнӑҫӗпе кӑсӑкланакан, ҫӗнӗ пӗлӳ пухма ӑнтӑлакан ачасем килсе ҫитрӗҫ кунта. Иккӗмӗш сменӑна пурӗ 130 ача пуҫтарӑннӑ. Ачасем ҫитес вӑхӑтра ятарлӑ кун йӗркине пӑхӑнма пуҫлӗҫ. Спорт вӑййисенче сывлӑхне ҫирӗплетӗҫ, хӑрушсӑрлӑх йӗркипе паллашни ҫӗнӗ пӗлӳ пухма май парӗ. Ҫар пурнӑҫне кашни ача хӑйӗн чунӗпе туйса илӗ. Пӗрремӗш кун та шкул ачисем алӑ усса лармарӗҫ. Хастарсем лазертагра тупӑшрӗҫ, Теприсем автомат тишкерчӗҫ, салатса пуҫтарчӗҫ. Стройпа утни те вӗсен кӑмӑлне ҫӗклерӗ. Парашют макечӗпе ҫывӑхрах паллашса сывлӑшри лару-тӑрӑва сӳтсе явни те усӑллӑ пулчӗ. Эпир кунта пӑшалтан пеме вӗренетпӗр. Парашютпа сикес килет. Манӑн Раҫҫей ҫарӗн офицерӗ пулас килет. Эпир кунта парашютпа сикетпӗр. Кунта питӗ лайӑх. Ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче ачасем вӗренӳрен канаҫҫӗ, вӑхӑта хаваслӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. «Патриот» лагерь вара ачасемшӗн хӑйне евӗрлӗ пурнӑҫ шкулӗ те пулса тӑрать. «Патриот» лагерь хыҫҫӑн, ман шухӑшпа, ачасем вӑйлӑрах, чӑтӑмлӑрах пулаҫҫӗ. Кайран вӗсене малашлӑхра Раҫҫей ҫарӗнче ҫӑмӑлтарах пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак лагерьте пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Кунта вӗсем ҫӗнӗ тус-юлташ тупаҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн пурӑнма, пурнӑҫри пӗрремӗш йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхаҫҫӗ, спортпа туслашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Павел Иритков.